Tere hommikust ka minu poolt. Mina olen Agnes Kivistik, Põllumajandusuuringu keskuse maaeluvõrgustiku osakonnast. Ja olete tulnud siia täna kuulama Eestis levivate nälkijate ja invasiivsete nälkeliikide tõrjumismeetmete webiseminari. On näha, et see teema on meile kõigile väga oluline. Seda näitab ka suur registreerinute hulk siia webiseminarile. Webiseminar on mõeldud info jagamiseks ja vahetamiseks ning loodetavasti suudame vastata ka teie küsimustele. Selleks olen siia tegelikult kokku kogunud kolm eksperti. Kõigepealt räägib meile natuke pikemalt Eha Kruus Maaülikoolist ja ta räägib, mis nälked meil siin Eestis levivad ja tõrjumismeetmetest. Seejärel Pilve Herman botaanikaaiast räägib oma kogemustest, kuidas neid tõrjuda. Siis kuidas nad on tõrjunud seda botaanikaaias. Ja viimaseks eksperdiks on Eike Tammekend keskkonnaametist, kes räägib siis nälkjate ja riigisuhetest nii-öelda. Aga ilma pikema jututagi, ma annangi kohe sõna, enne kui ma annan sõna Ehale, tahaks öelda seda, et teil on võimalik küsimusi esitada. Selleks on kaks moodust. Kas siis lähete siia samasse YouTube akna kõrval olevasse teksti aknasse ja kirjutate sinna. Selleks on muidugi vajalik Gmaili olemasolu kontole sisse logida. Aga teine võimalus on ka see, et olete kõik saanud hommikul e-maili minu käest ja seal on ka minu e-maili aadress agnes.kivistik@pmk.agri.ee ja võite sinna meili peale saata küsimused ja siis mina annan endast parima, et edastada need küsimused kõik meie ekspertitele. Aga alustame siis. Palun Eha, ekraan on sinu päralt. Tere päevast! Mina olen Eha Kruus, olen Maaülikooli taimetervise õppetooli taimekaitseteadur. Kõigepealt teeks ülevaate nälkete välistunnustest, Eestis esinevatest liikidest, ka nendest võõrliikidest, mis Eestis esinevad ja nendest, millel on siia sisenemise potentsiaal või kohastumise potentsiaal. Paari sõnaga räägime ka nälkete bioloogiast ja integreeritud tõrjumeetmetest. Kui räägitakse, et nälkete määramine on keeruline, siis üks asi, mida me kindlasti märkame nälkete juures, on nende suurus. Kui nad ka puhke- või kaitseasendis on kokku tõmbunud, siis suurust vaadatakse nende liikumise pealt, ehk et siis välja sirutatud isendi suurust. Ja siin on liikide vahel silmatorkavad erinevused, on väga väikesed liigid ja on väga suured liigid, mille kogu pikkus võib ületada 15 sentimeetrit. Hispaania teetigu, kui meie jaoks kõige kuulsam, kõige tähelepanuväärsem liik, on tuntud selle poolest, et tema hingamisava asub mantli kilbi esiosal, aga tuleb siiski endale aru anda, et see tunnus käib kõikide teetigude kohta ja Eestis on olemas 6 kuni 10 teetigude liiki. Läbi pole viidud riikliku nälkeseiret, siis täpselt nälkete liikide arvu pole praegu võimalik öelda, aga ja orienteeruvalt võiks neid siis olla nii umbes 10 liiki. Nii et siis kui võrrelda teetigusid teiste nälkeseiret, siis kõigepealt vaatame, et nende saba on ümardunud, võrreldes siis muude nälketega, kelle saba on teravdunud. Ja mitte ühelgi teisel nälkjal peale teetigude ei ole saba peal limapoori. See limapoor on väike täpikene ja sageli on selle pinnal ka limatilgakene. Ja see limatilgakene võib siis olla ka kleepunud taimeosade või substraadiga kaetud. Nii et kindlasti, kui me näeme saba peal limapoori, ei ole tegemist millegi muu kui teetigudega. Teetigude ja teiste nälkjate mantli kilbi muster on kindlasti tähelepanuväärne tunnus.
Teetigudel on mantlikilp punkteeritud, teistel tigudel on, või nälketel on selline struktuur on teiselaadne. Näiteks põldnälkjatel on mantlikilbil selline sõrmejälje taoline muster, nagu ka seatigudel, aga erinevus põldnälkastel ja seatigudel on selles, et põldnälkjate selle kontsentrilise ringide keskpunkt asub hingamisava pool, ehk et siis paremale küljele nihutatult ja seatigudel nagu kollane keldritigu või siis suur seatigu, nendel on see kontsentriline keskpunkt enam vähem keha keskteljel. Nüüd neljas tüüp nälkjaid ei ole siiamaani Eestis nagu kindlaks tehtud, aga mullu, kui Keskkonnaamet käivitas oma Eesti teokaardi rakenduse, et koguda andmeid Hispaania teetigude kohta, siis teokaardile on võimalik lisada fotod ja paljudel juhtudel oli siis fotod juures, küll mitte kõikidel juhtudel. Aga kui ma need fotod läbi vaatasin, siis avastasin, et Saaremaal oli ka uut tüüpi tigu või nälkes pika kiiluga, mis siis viitab sugukonnale Milatsiide esindajale. Ja kõikide nende nälkjate puhke või kaitseasend on liigispetsiifiline või rühmaspetsiifiline. Nii et kui me näeme nälkjat kas siis välja sirutatuna või puhkeasendis, võime juba aru saada, et kellega meil tegemist on. Teetigude seas on nii suurkahjureid, kelle tähistus on mul siin punane taimekene, kui ka sellised, kes võtavad taimi teises järjekorras, ütleme nii, et eelistab midagi muud, aga esineb ka tugevaid kahjustusi, kui olukorrad on soodsed. Nüüd põldnälklased, kirjunälkjas on kindlasti suur kahjur, aga mustpeanälkjas on selline liik, kelle puhul me täpselt ei tea veel, kas ta tõsist taimekahju põhjustab. Nii et tema puhul me peame veel nagu jälgima, et kas ta on pigem nagu seentoiduline või siis ta ikkagi võib tekitada ka olulist majanduslikku kahju taimekultuuridel. Seatigude seas selliseid tõsiseid taimekahjureid ei ole. Ja uus sugukond Milatsiide, seal on enamus liik tõsised taimekahjurid, kus juures nagu ka kirjunälkjas on need liigid maasisese levikuga või eluviisiga, ütleme nii, ja nad võivad kahjustada siis tugevalt ka maasiseseid taimeosi, nagu näiteks kartulimugulad. Rääkides teetigude omavahelisest eristamisest, et kui ennem oli juttu, et 10 liiki, siis meie Hispaania teetigu, see kõige kuulsam invasiivne võõrliik, kuulub alamperekonda Arionarion ja neid eristab siis teistest kohalikest liikidest nende puhkeasend. Puhkeasendis tõmbuvad nad tihedaks poolkerajaks selliseks kupliks. Ja teistest sama alamperekonna liikidest Eestis teatakse olevat veel musta teetigu. Aga on ka tõsine kahtus, et on olemas ka punane teetigu ja võib olla isegi Arion flagellus. Kuid
kuivõrd punane teetigu ja flagellus mõlemad on samamoodi invasiivsed võõrliigid meie jaoks, siis me ei pea nagu neid oluliselt nagu eristama, et Hispaania teetigu, kui me tunneme ära, et tegemist on alamperekonna aarioniga, siis me võime juba hakata rakendama massi hävitusmeetode nälkete välja surumiseks. Nüüd kõige sagedamini oli nälkja kaardil näha, et aetakse segamini Hispaania teetigu ja meie kohaliku liiki kollast teetigu. Ja ometi, kui me võrdleme neid puhkeasendeid, siis me näeme, et tegelikult on oluline erinevus. Et kohalik kollane teetigu ei tõmbu kunagi selliseks pallikeseks, ta lihtsalt ei ole selleks suuteline. Muidu värvilt nad võivad olla üsna sarnased, kuigi Hispaania teetigu ei ole küljemustriga ja kollasel teeteol reeglina on küljevööt, aga see ei pruugi olla alati selge. Olukorra teeb keeruliseks see, et Hispaania teeteo noorvormid on samuti küljevöötidega, aga Hispaania teeteo noorvormidel on muster kontrastsem ja kui me vaatame küljevööti mantlikilbil ja selle tähendab keha tagaosal, siis see vööt ei kattu, et on selgelt eristuv. Ja kollasel teeteol noh, vähemalt osaline selline kattuvus on olemas. Nüüd teised alamperekonnad Carinarion ja Koboltsia on väiksemad liigid. Carinarionil on puhkeasendis selline selgon on lamenenud või sirge ja Koboltsia on lihtsalt nii väike, et teda ikkagi perekond, tähendab Hispaania teeteoga segi ajada ei ole väga lihtne. Siin on tabel kõikidest Eestis olevatest liikidest. Kõik need liigid ei pruugi olla nagu selgesti äratuntavad ja mõned need liigid, näiteks Aarian distinctus, Deroceras turanii ja Buttergilla pallens on lisatud sellesse nimekirja seetõttu, et nad on mingisuguses rahvusvahelises andmebaasis nimetatud olema siin kohalikud liigid. Nii et kui Eesti riik nälke probleemi üritab ikkagi kontrolli alla saada, siis on kindlasti vaja läbi viia riiklikke nälkeseire, et tuvastada, kas need liigid on olemas ja millised liigid, mis on nende seisund. Nii et siis need on siis võõrliigid, mis Eestis esinevad ja kirjeldus või pildid ka sellest, mis moodi need kolm seni kohaliku kinnitust saamata liiki välja näevad. Kui meil on teada kohalikud liigid, siis me ei saaks nagu tähelepanu alt kõrvale jätta ka neid liike, mis meile võivad naaberriikidest sisse tulla. Et kindlasti võib meil juba olla olemas punane teetigu, Aarian rufus. Ja teised liigid. Ehk et siis need, mille leviku ala on naaberriikides, siis võib-olla me lihtsalt ei ole märganud, et nad on ka Eestis juba olemas. Ja võõrliikidest ma tõin kõrvale need liigid, mille puhul on teada, et esineb, et on olemas selline selge leviku tee. See tähendab, et mingisugusel meetodil on võimalik, et nad tulevad sisse ja heaks indikaatoriks on see, kui liik esineb Hollandis või Taanis või Saksamaal. Sest et sealt tuuakse põhiline osa meie taime
istikutest. Hispaania teedeo arengutsüklist. Tuleb teada seda, et tegemist on ühe põlvkonnalise liigiga. See tähendab, et talvitunud põlvkonnale järgneb pikk areng suvi läbi. Ei teata, et nad paljuneks, vaid paljunemine või paarumine toimub suve lõpul augustist kuni oktoobrini, sõltub temperatuurist. Kui temperatuurid püsivad üle 5 kraadi, siis paaritumine ja munemine võib aset leida, mis tähendab seda, et piirkonniti ja erinevatel aastatel võib see periood veidi varieeruda. Nüüd paaritumise järel 2-4 nädala jooksul isendid munevad. Munevad, kuna nad on hermafrodiidid, siis nad vahetavad seemnepakikesi ja mõlemad isendid on võimelised munema. Tegelikult on nad võimelised ka partenogeneetiliselt paljunema, aga seda esineb suhteliselt harva. Teatakse, et talvituvad munad või vassed või noorvormid, aga üksikutel juhtudel võivad talvituda ka valmikud. Näiteks tänavu talv oli nälgetele tigudele hästi soodne ja on juba tulnud märke sellest, et mitmeid valmikuid on nähtud. Pärast munemist munetakse munakurnad. See tähendab munakogumikud 2-3 kuni me tea kui palju, igatahes kokku siis 100 kuni 500 muna ja pärast munemist isend sureb. Nii et võib arvata, et need talvituvad isendid, need talvituvad täiskasvanud ei ole mitte paljunenud, vaid nad on nii-öelda neitsid. Aga nende täpsemat sellist bioloogilist elukäiku ja arengut ei ole meie tingimustes siiamaani uuritud. Nii et tööpõld on lai. Hispaania teetigu on tüütu selle poolest, et ta võib moodustada väga tihedaid populatsioone. Aias võib nende asustustihedus olla isegi kuni 50 isendit ruutmeetril. Võrdluseks siis toome kirjunälkja. Kuna meie uus nuhtlus mustpeanälkjas ei ole meil ka väga, väga hästi läbi uuritud, siis võib arvata, et tema arengutsükkel ehk natukene sarnaneb tema sugulasliigi kirjunälkjaga. Ja kirjunälkijast arvatakse siis, et ta võib anda aastas 2 ülekattuvat põlvkonda. Esimene põlvkond siis on sügisel munetud munadest koorunud vassed valmikud, kes siis jõuavad suguküpsusele kevadel. Ja teine põlvkond võiks siis olla nendest talvitunud põlvkonna järglastest kasvanud isendid. Ja et nad on nii kiiresti paljunevad, siis nende esinemisel võib asustustihedus plahvatuslikult nagu suurenda, ehk et siis mõne aastaga mõne isendilisest invasioonikoldest võib tekkida tohutu arvukas populatsioon. Nii et sellest peame nagu järeldama, et iga isend, kes enne munemist hävitatakse, tähendab, et sügiseks on 100 kuni 500 isendit vähem. Nii et see tähendab, et iga üks peab oma peas võtma vastu otsuse, et kohe, kui me näeme invasiivseid võõrliike,
nälkete näol, siis meie ise peame tegutsema. Me ei saa nagu lihtsalt jääda lootma, et keegi tuleb ja leiab selle sama nälke ülesse, keda me siin alles nägime. Et aru saada, mis toimub. Ma valmistusin ette sellise definitsioonide selgituse, et mis asi on leviku tee. Leviku tee on see, millega kahjustajad, meie juhul siis nälkjad, riigi sisenevad ja edasi levivad. Et Hispaania teetigu on kindlasti leviv taimede paljundusmaterjaliga, peamiselt istikupottides substraadi ja taimede võib-olla siis juurte peal. Et selleks, et kontrolli alla saada nälke probleemi, me peame siis suutma kontrollida nii maha suruda nii puhanguid, kui ka kontrolli alla saada leviku teid. Ja selleks me saame rakendada siis integreeritud tõrjemeetmeid. Integreeritud tõrjemeetmete strateegia püramiid näeb ette siis proaktiivsed ja reaktiivsed meetmed, mis tähendab seda, et esimene strateegia on kahtlemata vältimine. Ehk et siis, kui me ei osta sisse uusi saastunud taimeistikuid, siis tõenäoliselt me lükkame seda nälkeprobleemi enda jaoks edasi. Õnnetuseks, jah, Eestis on juba mingi suurusjärgus 2000 kollet, mis tähendab, et see on nii suur probleem juba, et riiklikult ei ole seda võimalik enam hallata. Kui me just ei taha uut nälkja maksu kehtestamist, et kui arvestada, et iga kolde maha surumise eelarveks peaks olema umbes 3000 euri, siis me kujutame ette, et see summa, mis nagu nende olemasolevate kollete likvideerimiseks kuluks, on üsna tohutu. Ja kuna nad tulevad tahtmatu leviku teel, siis et keegi taimevedajatest ja taimekaubitsejatest ju tegelikult ei ole soovinud selle nälkja sisse toomist, siis ei ole teda võimalik ka eraldi tollis või kaubaklaarimisel tuvastada. Ja juhul, kui me nagu üldist sellist maksu ei kehtesta, siis ta ongi selline probleem, millega me peame ise tegelema eraisikute ehk et siis lõpptarbijatena. Nii et meil on sisenemispotentsiaal kindlasti olemas, mida me enam karantiiniga vältida ei saa, sellepärast et nälked ei ole enam reguleeritud, ei ole veel reguleeritud karantiinis ja nad ei ole enam nagu väljas hoitavad, sest et liik on juba nii tõsiselt Eestis levinud. See tähendab, et ennetavate meetmete blokk riiklikul tasandil ei ole enam tõhus. Küll aga me saame nendes piirkondades, kus probleem on veel avaldumata, me saame siiski kehtestada selliseid ennetavaid meetmeid, suurendada maastiku mitmekesisust, kultuuride mitmekesisust, hoida taime ökoloogia ja kultuuride hooldusega meie taimede seisundi hea, tegeleda külvi korraga ja soodustada looduslike vaenlasi, mis siis aitavad ennetada või pidurdada nälke probleemi avaldumist meie territooriumil. Integreeritud taimekaitse meetmed rakendatakse samhaaval. Nii et kui meil on karantiini võimalus on ära kadunud, tuleks keskenduda teistele sammudele, kui nüüd
ei ole, kui me juba jõuame selleni, et me oleme nälgijad leidnud, siis on vaja rakendada aktiivse tõrje meetmeid. Ja kui aktiivse tõrje meetmed enam, või tähendab sellised pehmemad meetmed enam ei toimi, siis nälgijate vähendamiseks peaksime rakendama biotõrjet ja alles viimases otsas, viimase variandina me peaksime pöörduma keemiliste vahendite poole. Niisiis, kui meil on nälgijate esinemine kindlaks tehtud, ehk et siis Hispaania teetigu esineb, siis kindlasti me peame rakendama aktiivset tõrjet ja selleks, et me saaksime puhangu koldes nälgijate arvukust vähendada, me peaksime rakendama meetmeid tervikuna, mitte ainult ühe asjaga tegelema, vaid keskenduma läbivalt tervele aktiivse tõrje meetodite kompleksile. Eramajades, mida saavad inimesed teha, kui meil on oma aiakene? Esiteks siis kindlasti me saame valida, millised kultuure me kasvatame, millest me hoidume. Me saame, õigemini me lausa peame kasutama intensiivsemaid mullaharjumismeetode, mulda läbi kaevama, freesima, künna, mis iganes, et häirida nälgijate puhkepaiku või peidupaiku. Umbrohtude eemaldamine võib aidata vähendada nende toidubaasi. Pinnase tallamine ja tihendamine aitab hoida jälle nälgijad eemal. Fütosanitaariast peaksime kindlasti hoolima sellest, et võimalikult vähe tuua sisse, tuua juurde veel uusi saastunud taimi. Peame saastumiskahtlase ala vaadeldavust suurendama ja sellest siis eemaldama need nälgijate lemmiktaimed ja vaadeldavust takvistavad võsa ja muu selline kõrgem taimestik. Hea oleks loobuda ka mulchidest ja koristada ära langenud lehed ja risu. Nüüd selleks, et takistada uute nälgijate sissetungi kõrvalaladelt, peaksime oma territooriumi piiritlema või vähemalt oma ohustatud taimed piiritlema. Et kasutatakse erinevaid katteid ja kupleid, tõusmeid kaitstakse katelooriga, üksikuid meelistaimi, näiteks salateid või hostasid saab kaitsta taime kraedega. Krundi piirdele oleks mõistlik tekitada kas siis teotara või takistus riba. Näiteks nälgijatel on raske ületada takistus riba, mis on tehtud teravate asteldega põõsaste oksajuppidest, näiteks põldmarjad või teatud kibuvitsa sordid. Ja igal juhul selle takistusriba puhul tuleb jälgida, et seda ei ületaks mingisugused taimeosad, mis siis kaarduvad üle selle, mida mööda nälgijad saavad nagu silda ületada, et sattuda ikkagi sellesse kaitstavale alale. Peletitena on võimalik kasutada küüslaugu lahust, piisab 5%-sest lahusest, mis väidetavalt hävitab ka näiteks komposti hunnikus peaaegu et 100%-selt kõik nälgijad, kes enne kui nad siis pinnale laotatud meelistaim või atraktantideni jõuavad. Nii et igati käepärane ja tõhus vahend. Teine selline looduslik ja väga, väga tõhus vahend on tökate kasetõrv. On võimalik
kombineerida nende tõkete ja kaitsetega ka repellentseid vahe- ja kõrvalkultuure, näiteks lavendlit, geraaniumit, liivateed ja teisi selliseid taimi, mis siis aitavad hoida neid nälkeid eemal. Eriti mõistlik oleks tõkked ja peletid ette panna sellesse suunda, millest arvatakse, et nad võivad meie poole tulla. Näiteks, et kui me oleme asukohaga kohe importiva aia äri kõrval, siis sinna poole kindlasti peaksime midagi ette panema, vastasel korral on meie tööpõld lõputu. Kindlasti tuleb tegelda ka väljapüügiga, kas me nüüd siis teeme iga nädal või regulaarselt sellised massväljapüügi aktsioone öisel ajal, võib-olla mitte, aga kindlasti maksaks üles panna atraktant või meelituspüünised. Näiteks õllepüünised, mõni ütleb, et õllepüünised ei toimi, aga kirjanduses on andmed, et pilsner toimib päris hästi ja ka näiteks Saku vald on üritanud oma nälkeid tõrjuda erinevate nagu püünistega ja nemad on ka täheldanud, et pilsner on üks nende nälkete meelitisi. Ja ometi, noh, kui nüüd vaadata, et noh, tegelikult tuleb nende lõksude või püüniste üles seadmisel olla üsna loov ja kasutada pigem nagu rohkem püüniseid kui vähem püüniseid. Nii et hoolitseda selle eest, et püünised on üles pandud, et nad on sellises asukohas, kus nälked armastavad esineda, ehk et siis varjulises kohas, mitte keset lagedat muruplatsi ja püünised ka regulaarselt tühjendada. Aednikud lisaks eelnevale peaksid siis kindlasti valima nälkeresistentseid sorte võimalusel. Ja oluline on see, et tegelikult on just aednikud või need, kes taimi toovad ja taimede kaubandusega tegelevad, tegelikult on just nemad vastutavad selle eest, et meie nälkjad on seda võrd suureks probleemiks muutunud. Nii et isenesest see on, ma saan aru, see on keeruline probleem tootjatele lahendada, aga selleks on selline ka juriidiline võimalus meil olemas teha nälkevabu alasid. Ja need nälkevabad alad tuleb kinnitada Põllumajandusameti, Põllumajanduse toiduameti taimetervise osakonnas, mis tähendab, et taimetervise inspektor regulaarselt käib, kontrollib ja kinnitab, et need alad tõepoolest on ilma kahjurita. Oluline selle juures on, et kasvusubstraadi puhtus on tagatud ja et ümberistutatud taimede istutusjärgne puhtus on tagatud ning loomulikult ka seda, et taimed on sisse toodud sellistest kohtadest, kus taimed ei ole saastunud nälkjatega. Et juba saastunud tootmisala saada kahjustaja vabaks või nälkja vabaks oleks mõistlik tootmisala jagada erinevateks sektoriteks. Kõike korraga kindlasti ei jõua, aga kui me jagame sektorid tõkendite või nälkja barjääridega, siis kas siis füüsikaliste, füüsikalskeemiliste või elektriliste või mis tahes tõketega, siis see on nälkjate sissetung kindlasti keerulisem ja kui meil on juures ka nüüd siis indikaatortaimed või siis atraktantid, on meil kindlasti võimalik saada ülevaade või ettekujutus, mis selles konkreetses sektoris toimub. Jah, nii et põhimõtteliselt on vaja investeerida, aga see investeering ei ole
kindlasti mitte maha visatud, vaid sellega me saame nagu tagada, et lõpptarbija endale probleemi koju ei osta. Ja mis puudutab kinnisvara arendajad ja haljastajad, siis ka nende poolt on üles näidatud huvi, et mida nad siis teha saavad. Esimene asi, kui te olete arendamas territooriumis, kindlasti on juba saastunud Hispaania teedeo või mustpenälkega, võite raske tehnikaga olemasoleva pinnase teisaldada ja asemele tuua teadaolevalt puhta haljastusmulla. Võib hoiduda kindlasti nälkeõrnadest kultuuridest, saab rakendada intensiivset mulla harimist, ehk et siis peenrad läbi freesida ja selline mehaaniline vigastamine kindlasti nälkeid hävitab. Hoida territooriumid umbrohu puhtad ja kindlasti peenra ettevalmistamise käigus siis tulevad need peenrad ka korralikult tihendada. Ja mida kindlasti uus arendajad ja kinnisvara arendajad on märganud, et väga sageli just nende territooriumid on suured nälke kolded, aga seda sellepärast, et te olete just ju ostnud sisse need uued istikud ja need uued istikud suure tõenäosega ongi ju saastunud. Nii et kui teil on vähegi võimalik valida, kust kohast te oma haljastusmaterjali sisse toote, valige selline tootja, kelle kvaliteedisüsteem tagab, et tegemist on nälkea vaba alaga. Ja sellega ma oma lühikese ülevaate lõpetan. Kindlasti lugege konkreetselt invasiivsete võõrnälkete ohjamiskava. Otsige välja need punktid, mis teid puudutavad ja katsuge oma territooriumil kokku panna selline nagu kõike haldav või erinevaid aktiivse tõrje meetmeid kombineeriv programm. Aitäh! Aitäh, Ehea, selle põhjaliku ettekande eest. Siin on tulnud ka mõned küsimused sulle. Et kõigepealt üks küsimus biotõrje valdkonnast. Et kindlasti paljud inimesed olid juba peast kätte kinni, et nüüd ma olen küll selle biotõrje ja keemise tõrje piiri peal, et mida teha. Sa siin tõid välja mõned võimalused, aga äkki oskad sa veel tuua midagi välja biotõrje seisukohalt, et kas on olemas näiteks mingid preparaadid või mingid, ma ei tea, männikärsaka puhul on näiteks nematoodid, millega selle vastu võidelda, et kas on ka siuksed asju teada? Jaa, aitäh, hea küsimus. Mis pärast on biotõrje jäänud mul sinna püramiidi kõrgemasse ossa pigem nendest lihtsamatest aktiivse tõrje meetmetest väljapool on see, et biotõrjet me peame üldiselt sisse ostma ja kui nendest aktiivse tõrje meetmetest me saame mõnikord nagu ise jagu, eks ole, me võime ise minna ja korjata need nälked ära või käsitsi teha mingisugused püünised, siis biotõrje preparaat, jah, see on üldiselt laboris välja töötatud ja ka tema hankimisega on teatavad probleemid. Nagu sa nimetasid, on olemas entomopatogeensed nematoode putukate vastu, aga on olemas ka tigudele ja nälkjatele haigestavaid või patogeenseid nematoode. Selle liigi nimi, kui ma nüüd peast teeksi, on Phasmoraptitis hermaphrodita. Ja ometi see ei ole nii lihtne, eks ole, et kui meil ka raha on olemas, siis alati tekib küsimus, et kust me selle preparaadi kätte saame. Ja minu teada praegusel momentil ei ole see preparaadina Eestis turustamiseks lubatud. Kui ma viimati suhtlesin põllumajandustoiduameti taimekaitse osakonnaga, siis
siis nad olid mingisuguse enda või noh, patogeense nematoodiga või biotõrjepreparaadiga tegelemas, aga jah, meil nagu konkreetselt jutuks ei tulnud, et mis preparaat või kelle vastu see oli. Nii et noh, põhimõtteliselt on küsimus selles, et meil peaks olema preparaat registreeritud ja poodidesse toodud. Riiuliiga on sellel preparaadil lühike, mis tähendab, et taimekaitse firmad ei pruugi olla väga huvitatud nende maale toomisest, kui just ei ole selge tarbija taga. Nii et kui meil on selge nälk ja probleem ja valmisolek soetada suhteliselt kallist biotõrjepreparaati, siis peaks tõepoolest suhtlema aiaäridega näiteks Horticum või Hortes või mis need meil suurepärased on siin, et tekitada või selgitada neile, et meil on olemas nõudlus biotõrjepreparaatide maale toomise ja müügi või ostmise suhtes. Jah, õnneks ei ole ainus variant, et kui me nüüd mõtleme, et biotõrje on organism organismi vastu, siis meil tegelikult on olemas võimalus ka kasutada näiteks kodulinde biotõrjeks. Küll väidetavalt kanad neid ei taha, aga ausalt öelda, minu entusiasm kodulindude kasutamise suhtes on küll kõrge, sest lapsepõllest ma mäletan, et kui kiritigude uputus meie aeda tabas, siis tõesti mingit muud varianti, noh, meil nagu ei olnudki mingit varianti nendest vabaneda, kuni ema võttis kodulinnud, võttis kanad, võttis pardid ja võttis muskuspardid. Muskuspardid krõbistasid tigusid ikka tõsiselt hea meelega ja tigude arvukus vähemalt meie territoorium sai kontrolli alla. Ja võib-olla siin on liigi spetsiifilised eelistused, ma ei ole kuulnud, et muskuspardid võtaksid Hispaania teedigu. Küll aga on andmeid näiteks, et teatavad kanad tõud siiski söövad, aga need on mingisugused Ameerika tõud ja India jooksupart. No nii, oleme nüüd tagasi siin jänedal. Meil oli tõesti kõik elektri ja internet ja kõik korra kall ja pimedaks, et vabandame tehniliste hiperduste pärast. Loodame, et rohkem ei juhtu niimoodi, aga Ehal jäi tegelikult küsimus veel natuke vastamata, et ole hea, Eha, palun jätka natukene, mis veel öelda. Jaa, ma tänan, et ma täpselt ei tea, millise jutu või lause hetke peal poole jäi, siis ma võtan lihtsalt kahe sõnaga kokku, et mis mu mõte oli, et biotõrje preparaadina, kommertspreparaadina turustatakse Euroopas Phasmoraptitis hermaphrodita, baasil erinevaid preparaate, mille saadavus Eestis on siiski kaheldav, nii et küsige hästi varustatud kauplustest. Ja teiseks, poest saada ei ole, aga mis võib olla tõhus, on India jooksupardid, et suhelge oma piirkonnas kodulindude kasvatajatega. Kui kanad ei eelista süüa nälkjaid, siis teod on partidel kindlasti väga lemmikud toidud ja kirjanduses on andmed, jah, et munatõugu part, sinikalparti aretis, India jooksupart on see, kes võiks olla siis tõhus biotõrje vahend nälkjate tõrjeks. Igal juhul muidugi peate arvestama ka sellega, et partide kasutamine näiteks aiandis on keeruline, sest et nad võivad teha omakorda kahju, aga sellistel keeruliste maastikuoludega paikades nagu näiteks jäätmaad võib olla just noh, see nagu parim variant. Ma tänan. Mm-hmm. Siia tegelikult veel küsimusi, et küsimus, et kui see võõrnälkjate ohjamiskava nüüd tuleb välja, et kas sealt oleks ka võimalik leida reaalse elu pilte, et inimesed saaksid võrrelda, et nad siis ei hävitaks meie oma kohalike liike? Jaa, meil on võõrnälkjate kõrval on olemas ka mingid
pildid ka kohalikes liikides. Nüüd üks päev käisin maal, leidsin kohalikest liikidest kollased video. Ja üritan seda nüüd kaamerasse saada. Nii. Näete, see on kollane teetigu, meie kohalik liik. Vaatan, kas ma saan teda natuke paremini ekraanile. Näete, ta ei tõmbu kerajaks palliks, vaid ta on natuke selline õnnetu kuppel mul sinna näppu otsas. Ja ta see konkreetselt on suhteliselt vähe märgatava küljevöödiga, aga ta on kindlasti väiksem kui Hispaania teedigu. Ja kollane teedigu on just see liik, mida kõige sagedamini segi aetakse. Siis lisaks kollasele teeteole on mul veel väiksemad liigid siin. Ja näete, et näpud jäid kollaseks, et Hispaania teeteo lima ei ole kollakas, aga kollase teeteo vähemalt pindmine lima on kollane ja võib-olla annab ka talla alla kollast lima. See siin on vööd teedigu. Ja kas te näete, jälle ta ei tõmba mitte pallikeseks, vaid ta on selline piklik selline kühmukene. Vööd teedio iseloomulik tunnus on see, et nad on sellise suhteliselt laia küljevöödiga ja küljevöödi all on kollakas, selline värvunud selline kiht. Ja nii, ma peaksin proovima teda siis paremalt poolt näidata. Et siin on näha, et tegemist on kindlasti teedioga, sest et hingamisava on mantikilbi eesosas. Ja ümmarlun saba ja kõik see viitab, aga tõepoolest ta on nii väike, et teda ikka tõenäoliselt selle suure Hispaania teedeoga ei aja segamini. Ja siis on mul veel üks hall teedigu. Näete jälle, et puhkekaitse asend ei ole kerajas, vaid selline lame. Nii et jah. Vaatame, et me kohalikele liikidele kahju ei tee, sest et kohalikud liigid on meil eluringis vajalikud, kas või ainult maha langenud lehtede pudistajatena ja selles suhtes katsume oma liike hoida. Aitäh! Üks küsimus on veel sulle tulnud, selline täpsustav küsimus. Et selgita lahte, kas Hispaania teedigu on sama, mis Lusitaania teedigu või on need kaks erinevat liiki, aga lihtsalt ei osata neil vahet teha? Jah, ka jälle suurepärane küsimus ja täiesti õigustatud küsimus, sest et siiamaani on ju suur kisakära olnud Lusitaania teetigude koht. Kas mind on kuulda veel? Kohe loodame taastada eha pildi ja hääle. Ma saan aru, et mind on veel kuulda. Vabandame jälle. Oma põlisel areaalil või areaalis, et me peame jah, nagu vabandust paluma lusitaanlaste ees, et nad ei ole invasiivsed võõrnälkijad. Aga see jah, nagu põhimõtteliselt, kui me vaatame vanemaid andmeid, siis me peame aru saama või endale tõlkima, et see Lusitaania teedeo probleem on käib ikkagi jah, Hispaania teedigude kõtte. Nii, kas Agnes on jälle? Jah. Kui on veel küsimusi, siis saab veel lõpust tulla need küsimusi, ma saan neid esitada.
aga lähme edasi järgmise eksperti poole ja Pille, loodame, et rohkem viperdusi tule. Pille, ekraan on sinu päralt. Tervist, mina olen Pille Herman ja töötan Tallinna Botaanikaaias taimekaitse spetsialistina. Ja täna mul plaanis natuke rääkida meie kogemustest erinevate tigudega, et kuidas me nendega hakkama oleme saanud ja kes on siis võitluses peale jäänud. Minul on täna hommikune teokorje tehtud ja kui räägitakse, et teeteod on enamasti sellist kollakat, oranžikat tooni, siis tegelikult on see natuke ka varieeruv. Tõin siia kaasa näitamiseks selle kevadisi eksemplaare. Pean tunnistama, et need ei ole nüüd esimesed eksemplaarid, et tegelikult me kohtusime selle teeteoga juba aprilli keskpaiku. Ja vaatamata sellele, et hetkel on väljas suhteliselt külm, on piisavalt palju niiskust ja ma pean tunnistama, et nad on vägagi aktiivsed tegutsema. Et siia võtsin kaasa ka selliseid kojaga tigusid, kindlasti ärge teda kunagi hukkama hakake, sest et see ei ole hea näitaja, et siin kõrval on näha just see lusitaanlane, kes siin siis tegutseb. Aga botaanikaaias on meil need teod olemas olnud, just pean silmas teetigu, üks 8 või isegi 10 aastat umbes niimoodi me võime öelda. Ja ma mäletan ühte suvepäeva, kui need esimesed elukad meil siin ringi hakkasid liikuma, siis üks ema jalutas lapsega ringi ja üle tee läks ka teetigu ja ema ütles lapsele, et oi näe vaat. Temast tuleb ühel päeval üks väga ilus liblikas. Ehk et lugu on selline, et tunne oma vaenlast ja see on oluline just taimekaitses, et sa teaksid, keda siis hukata, keda mitte hukata. Et kindlasti ei tule sellest teost iialgi ilusat liblikat. Ja kui meil tõesti need esimesed teod leidsime, siis nad olid kindlates kohtades, tegutsesid seal ja juba tollal me harrastasime seda väljakorjamist, mis peab tunnistama ongi üks selline kõige tõhusam meetod üldse nende kontrollial hoidmiseks. Aga tänaseks on olukord niimoodi, et nad on liikunud meil üle territooriumi, on kohti, kus neid on natuke rohkem, on kohti, kus neid on natuke vähem. Aga üldiselt nendega võib kohtuda ikkagi põhimõtteliselt kogu territooriumil. Ja noh, siin räägitakse nende looduslikest vaenlastest, kes võiksid nende mune süüa. Siin liikudes igapäevaselt aias ringi ma pean tunnistama, et siiliga ma kohtun ikkagi väga harva, et meie teed siilidega ei ristu väga sageli. Et see looduslike vaenlaste elupaikade soodustamine on hästi olulisel kohal, et just eelkõige see muru niitmine, et see ei tohiks olla nii sage ja nii aktiivne, et neil oleks kuskil varjuda ja nad saaksid ka tegutseda. Mida me siis oleme teinud? Oleme neid püüdnud erinevate püünistega, võtsin siia kaasa ka sellise poest ostetud püünised, kui endal ei ole loomingulisust piisavalt palju, et siis võib ka poest püüniseid osta ja välja panna. See seisneb siis sellel põhimõttel, et te panete siia põhja pisut sellist vedelikku, olgu selleks siis õlu või mingisugune magus, natuke käärinud jook, kaevate selle mulla sisse peenrasse, teod tulevad siit avast sisse ja enam välja ei ole võimelised ronima. Et ise tehes neid teopüüniseid, siis ongi soovitav võtta sellised hästi libedad materjalid, olgu selleks siis kas vana plastikpudel või siis klaaspurk, mis sinna mulla sisse kaevatakse, sest et ma olen näinud ka sellised juhtumeid, kus inimesed ütlevad, oh, et ma võtsin vana ämbri, panin sinna sisse põhja õlut, panin selle natuke külili sinna peenrasse ja teod ei lähe sinna lõksu. Nad lähevad sinna küll, aga nad saavad sealt kareda plastmasse ämbrimööda aga ilusti üles ronida, et ei ole üldse probleem, et ta saab sealt lõksust jälle ära minna. Oleme katsetanud ka tõesti erinevad nende õllelõksudega. Päris hästi töötab. Meie teod eelistavad tumedat õlut, vaatamata siin igasugustele katsetele, mis on tehtud, et nad lähevad siin lõksu, aga lõksude puhul tuleb ka jälle seda arvestada, et
et neid peaks kuskil paari päeva tagant tühjendama. Üks asi on see, et need sinna sisse kukkunud teod soojal suvepäeval hakkavad üsna kiiresti ebameeldivalt lõhnama. Teine asi on ka see, et see õlu kaotab või olgu see siis mis iganes pisut käärinud vedelik kaotab sellist ahvatlevat lõhna ja siis nad enam ei kipu sinna kohale minema. Ja sama on tegelikult ka erinevate kemikaalidega, et üks asi on kemikaalide puhul see, et kui te olete selle sinna peenra peale puistanud, siis kui tuleb selline vihmasem ilm, siis see tähendab taaskord, et seda kemikaali tuleb uuendada, see graanulid sulavad ära ja see on jälle see, et kui see teod sinna kohale ei jõua ja sööma ei jõua, et siis tegelikult on tekitatud jälle selline loodusreostus, et kas seda on nagu mõttekas sinna panema hakata. Aga nagu me siis teame, tigudel ei ole tarvis, et kohtuks emane ja isane isend peasid, lihtsalt kaks tigu oma vahel näevad, saavad kokku, lustivad natukene, vahetavad paaritumisainet ja selle tulemusena siis hakatakse munema. Ja need munad on juba paras peavalu põllumehele. Ehk et üks tigu on võimeline munema ju vägagi ohtralt ja loomulikult ta teeb kõik endast oleneva, et need munad võimalikult varjatud kohta panna, et keegi neid ei näeks, ei näeks looduslik vaenlane, ei näeks ka inimene. Ja kui teil on teetigudega pistmis, siis seda võin küll öelda, et tõenäoliselt te tunnete selle muna kogumiku ära, mis nad teinud on, et nad kunagi mune ühe kaupa, nagu on väetise graanulid, kas kusagi lillepotis või peenlased. Väetised terakesed on ikkagi üks haaval ja isegi kui te näpuga neid katsute, siis väetised terakest ei suuda te kunagi näpu vahel lüdiks pigistada, aga teomunad lähevad vägagi kergesti katki. Ja ma just tegin ka sel kevadel ühte sellist katset, et korjasin need esimesed tigusid, panin klaas purki, mõtlesin, et toidan neid natuke, vaatan, kuidas nad on, mis nad tegema hakkavad, aga siis ma tegelikult unustasin nad kuskil sinna paariks nädalaks sinna purki ära, et nad olid näljas, kitsikuses, ma ei andnud neile mingit toitu, nad said ainult õhku juurde ja läksin siis seda purki lahti tegema, vaatan, mis olukord seal on. Nad olid täiesti elus, nad olid kogunenud ilusti ühe serva peale, tõsi see purk oli seda lima ohtralt täis, toitu neile ka värsked polnud juurde pandud ja kuna nad nägid sellised üsnagi tegusad välja, siis ma urgitsesin ka nad sealt purgist ära, panin neile natukene värsked võilile lehte, raputasin neile natuke ka vett peale, et nad saaksid pisut niiskust ja tõin sooja tuppa ja läks üks kusagil 10-15 minutit, kui nad hakkasid juba liigutama ja hakkasid juba seal toitu võtma, nii et pidu läks edasi, et see kaks nädalat nälga ei tähendanud neile küll mitte kõige vähematki. Noh, arvestades veel seda, et nad olid sellised varakevadel korjatud isendid, kes tõenäoliselt väga palju ei olnud jõudnud ka eelnevalt toituda, siis see näitab lihtsalt seda, et kui vintske see elukas tegelikult on. Ja noh, tõesti, et kui siin rääkida tõrjest, oleme meiegi siin teinud selliseid ühistalguid, et lähmegi korjame, valime sellise sooja, mõnusa, vihmas hommiku varakult, lähme korjama. Oleme neid ka kokku kogunud ja arrastame seda, et oleme neile lihtsalt kuuma vee peale. Ja siis oleme kaevanud komposti hunnikusse, et meie sellist soola sisse korjamist väga enam ei tee, et esiteks seda soola kulub väga palju, teiseks on ka see küsimus, et kus ma selle panen siis, et seda soolaga tigude ämbrit ei tahaks väga sinna komposti hulka valama hakata, et lihtsam on seda siis kuuma veega üle valada. Ja et kui need teod seal niimoodi kuuma veega üle on valatud, siis vaadake, et nad kindlasti kõik on ikkagi korralikult hukka saanud, sest see limaeritus on neil ka korralik, et see isegi siis neid pisut veel kaitseb, kui see kuum vesi on peale tulnud, et võibolla peaks seda siis paar korda peale valama ja neid seda materjali ei maksaks seal ämbris enam väga pikalt pidada, et see läheb soojal suvepäeval üsnagi kiiresti haisema. Ja siin on ka räägitud sellest, et, noh, et mis siis nendest tigudest saab, et kui sa nendega kohtud, et astud peale, kas siis need munad, kes seal teo sees on, kes on veel munemata, et kas need jäävad ellu või jää ellu,
et mina olen küll neile ka sagedasti lihtsalt jalaga peale astunud, sest et ei ole käepärast ühtegi kilekotti, kuhu neid korjata ja siis ei ole mõtet lasta tal elukal ka kusagile loodusesse minna, et oleme ikkagi peale astunud ja noh, üldiselt on ikkagi niimoodi, et ka munade arenguks on tarvis kindlat temperatuuri, munad tahavad kindlasti saada niiskust, sellist varjatud kohta, et kui ta mul see tigu on ikkagi asfalt tee peal vastu tulnud, soojal sellisel võibolla isegi kuumal päeval ja ma ta seal lõmastan korral vesipildiks, et noh, ma ei usu, et need munad seal väga hästi saaksid niimoodi ellu jääda ja tegutsema hakata. Aga mis siis teha, et on ju erinevaid igasuguseid soovitusi, et ei olegi sellist ühte head kindlat lahendust, et siin tõenäoliselt tulebki vaadata, et kas mul on väike aed, kas ma olen hobiaednik, kas ma olen tootja, kellel on kogu aeg tempo taga, kogu aeg tööd kuhjuvad, Ja ma saan ka väga hästi sellest aru, miks aegajalt haaratakse ikkagi nende tigude graanulite järgi, sest et kui sul on üks töö ajab teist taga, siis sul tõenäoliselt ei olegi seda võimalust ja aega, et sa hakkaksid seal nende looduslike vaenlastega mässama või mingisuguseid lõksusid neile püsti panema, aga ma kindlasti ei ole see, kes pooldab, et kindlasti kasutage neid kemikaale, et vägagi tuleb arvestada sellega, et kas teil on lemmikloomad, kas teil on lapsed, et ei ole mõtet hakata lemmikloomade eluga põrguks tegema sellega, et see tigude graanilt on ikkagi mürgised neile ja sellest piisab tõesti väga väikesest kogusest, et nad hukka saaksid, et sellega tuleb ka arvestada, et kui need sinised graanulid sinna taimede alle puistate, et ega te ei jaksa ju alati ka jälgida, et kus see koer jookseb või mis ta teeb. Et kui ongi tõesti selline piirkond, kus need elu käib tigudega käsikäes, siis tulebki valida neid taimi, mida teod ei armasta. Noh, siis ei ole mõtet hostasid kasvatama hakata, kobarpeasid pole sinna mõtet panna, sest et need süüakse ikka väga kiiresti ära. Et mõtlen, et praegu on ka täpselt taimed pole veel jõudnud kasvamagi hakata, kui on juba auklikuks söödud, et lihtsalt tuleb leida sellised võimalikult kareda lehega taimed, mida nad siis ei tahaks süüa. Loomulikult on abiks erinevad piirded, kus nad üle ei suuda ronida ja ka selline kare materjal tasub aegajalt kokku korjata ja sinna panna, et olgu see siis kohvipaks või munakoored, et meie samamoodi, et see, mis kohv ära juuaks ja kohvipaks alles jääb, et selle me ka vaikselt niimoodi peenrasse poetame, et natukenegi neid seal eemal hoida, aga see on ka jällegi selline nipp, kui sul on neid elukaid vähe, et siis ta hoiab neid eemale, aga kui sul tõesti toimub selline massiline rünnak, et siis sa ei suuda seda kohvipaksu nii palju uuendada, sest et kui jälle tuleb vihma, siis ta uhatakse sealt ära ja siis ta kaotab natuke jälle sellist oma toimet. Ja siin kohal mul tulebki see meelde, et aegu ammu tagasi, kui meile tulid esimesed kartulimardikad sisse, et siis oli samamoodi oli selline väga ütleme keeruline olukord, et ei tea, kuidas selle mardikaga tegutseda ja toimida. Noh, tänaseks on olukord niimoodi, et jätkuvalt kasvatame kartuleid, mardikas elab meiega, meie elame siin, et saame hakkama küll, aga nüüd me lihtsalt tunneme seda mardikat natuke rohkem ja me teame, kuidas temaga käituda ja mis temaga teha. Et ma arvan, et siin ongi ka see, et selline hea ja kõige tõhusam nipp ongi nende tigude puhul ka, et kui te näete, koguge kokku, hukake ära, et tundub, et see on see, mis aitab natukenegi kontrolli all seda elukat hoida. Ja noh, kui on sellised iluajad ja plaanis rajada mingisugused, kas alpiaedasid või sellised, kus on hästi palju kivisid, siis kivide vahel on alati tigudel selline mõnus ja hea olla, et sinna on ju suvel hea varjuda, ja siin on ka hea oma munakesed poetada, sest ega me neid kivisid ju tõenäoliselt ei tõsta kuigi sageli, et hea küll, et võibolla neid pealmisi kihte liigutame, et saada sealt mõnda umbrohu taime kätte ja siis leiab ka üles mõned teomunad, aga üldiselt on ikkagi nii, et kivid on neile sellised lemmikud. Ja kui vähegi võimalik ja aed ja kõik sellised tegutsemised lubavad, et siis võib ka sellist segaviljelust harrastada, et kindlasti teod ei vaimustu küüslaugust ja sibulast, et siis võib niimoodi segaviljelus
kasvatuse puhul panna erinevaid taimi kasvama, et siis see natuke ka neid eksitab ja nad ei söö kõike ära. Aga isu on neil väga hea, et seal ei ole niimoodi, et nüüd paari nädala jooksul võib-olla söövad need taimelehed auklikuks ja teinad on ikkagi väga aplad ja väga kiiresti võetakse need taimelehed süüakse ära. Ja et tõesti see kokku kogumine tundub, et on selline kõige tõhusam. Ja kui ma siin mõtlen nendele varasematele aastatele, mis meil siin ka teod on tegutsenud, siis enamasti nad ilmutasid ennast kusagil juuli keskpaiku, juuli teises pooles olid esimesed isendid näha, siis nüüd paaril viimasel aastal pean küll ütlema, et hästi palju on juba elukaid näha olnud siin. Selle aastal me tõesti nägime esimest aprilli keskpaiku, aga juba mai algus ja mai keskpaik on aktiivselt nad tegutsenud. Et eks siin peabki iga aiapidaja olema ise väga nutikas, mis moodi seal hakkama nendega saada. Et tõenäoliselt on ta suur peavalu suurtootjatele ja neilega, kes kasvatavad köögivilju, et köögiviljad on neil väga sellised lemmikud. Et siin võib küll soovitada, et pange sinna selliseid... Kasvatage ette näiteks alati taimi ja pange siis nende teiste taimede vahele, et saaks niimoodi sealt teod tulevad nende varasemate taimede peale, lehtede peale ja söövad ära. Noh, salatilehed on ju teadupoolest väga sellised mahlased ja mõnusad ja kerged süüa, et siis saab sealt nad niimoodi kokku korjata. Aga muidugi on nende tigude puhul ka see, et just eile mul üks kolleeg saatis foto, kuidas tigu sõi vihma ussi, et noh, ma ei usu, et ta nüüd hirmsasti näljas oli, aga lihtsalt, et kui neil avaneb võimalus ka selliseks gurmeetoiduks, siis nad ei ütle ära loomsest valgust ja ei ole ka juhus, et tõesti see, et kui siin mõni limukas maha lüüa, pöörad selja ja juba tulevad teised liigikaaslased teda sööma, et ka viimase nälja korral, kui ikka mitte midagi võtta ei ole, siis nad võivad ka üksteist süüa ära. Et ega ma siin muud tarka ei oskagi öelda, et lihtsalt väga palju pikka kannatust ja pikka meelt ja lihtsalt ehkki süda kõvaks ei ole siin midagi haletseda toi, et kuidas ma talle nüüd peale astun või kuidas ma talle kuuma vee peale valan, et ei ole siin midagi, et igasugused tulevad ja võimutsevad meie aiamaal. Nii et jõudu tööle tigude korjamisel. Aitäh, Pille! Väga tore ettekanne! Enne kui ma lähen küsimuste juurde, ma tahaksin jagada pigem siin tootjate poolset kogemust ja just selle murega, et inimesed helistavad, et näiteks teie potis on siin teomunad. Ja ütleb, et ei ole, et väetis on. Ja siis tuleb see lause, et lugesin kuskilt, et väetsid ära ei suuda katki pigistada. Et see on kindlasti ikka teomuna. Aga tegelikult on olemas selline väetis nagu osmokott, mis ongi selline pikkajaline väetis. Ta on siis väiksed graanulid, tegelikult on värviline, aga noh, eks ta pleekub siin ära valgemaks. Ta on siis nii väike, et ma kaamerasse väga näidata ei saa. Aga nad on siuksed pikased väetsed, mis annavadki väetist jupi kaupa välja. Ja tegelikult see eesmärk ongi selles, et siin peal on kõva kest, kus siis suudab tegelikult vesi läbi minna. Ja see vesi seal sees lahustab neid väetise mineraale ja siis vaikselt see väetis imub sealt välja ja järgi jääbki tühi kest. Ja teate, neid kesti on tegelikult väga lihtne katki suruda. Ja kui ta on ka niiskes mullas, siis seal tuleb välja ka natuke vedeliku. Et see kõige parem nüüd näitaja ei ole, et väetised ära ei suuda kokku suruda, et suudab küll. On ka erinevad väetisi, mis sa surub kokku niimoodi, et ta läheb pehmeks, aga osmakud on tõesti suuke, mis käib nagu praks, nagu teomunaga ja tuleb natuke vett välja. Et jah, võibolla parem märk on see, et värvusest vaadata või siis sellest, et me tootjatena ikkagi üritame seda väetised erasid niimoodi laiali puistud, aga no mõnikord juhtub nad niimoodi ühte kohta ka, aga nad ei tohiks olla niimoodi koos nagu need teomunad. Aga tegelikult on Pillele sulle küsimus ka tulnud, et sa siin mainisid, et mults on nagu nendele hästi hea elupaik või et multsi nagu ei soovita aeda. Et kui inimene ikka väga tahab kuidagi seda pinnast katta, kas on mingi multsimisviis, mida soovitaks? Me tõesti juba mune ei söö nii palju, et nüüd terve peenravahe mune kordega ära täita, aga et kas midagi on, mida sa soovitaksid sellel puhul?
No just oli seal juttu nendest munakoortest, kohvipaks, kõige lihtsam kätte saadavad vahendid, võibolla natuke kruus, aga seal peab jälle ka arvestama, et ega see kruus taimede kasvule head ei tee. Ja mõni aeg tagasi võttis minuga ühendust üks kohvik ja kes küsis, et nemad on nagu mures, et neil jääb hästi palju kohvipaks üle, et mis sellega teha, et ka seda võiks kasutada. Jah, põhimõtteliselt võiks, aga kui seda kohvipaksu nüüd ka sinna väga ohtralt läheb, peenrasse, et ega see nüüd hakkab ühel hetkel ka seda mullastikku kõike mõjutama, et seal peab ka jällegi vaatama vägagi niimoodi tähelepanelikult, mida ja kui palju panna, et noh, ma nii julmalt kui julmalt see kõlab, aga ikkagi see kõige tõhusam meetod on nende hävitamine, et selle mulchiga on ka see, et kui tuleb vihma, nagu see kevad on, et põhimõtteliselt meil saab iga päev vihma, et nii kui kuivaks ilm läheb, et siis ma peaksin uue mulchi sinna panema, sest et kui see saab märjaks, siis tal see nii-öelda maagiline mõju kaob ära, et oleks selle hoiaks tigusi teemal, et kõige lihtsam ja kõige tõhusam on ikkagi see, et kui te selle elukaga kohtute, et siis tehke süda kõvaks ja saadke ta teise ilma. Aitäh, ja teine küsimus on püüniste kohta, et kas sa oled leidnud kuidagi viisi, kuidas vältida, et meie need kohalikud liigid sinna satuks või tuleb lihtsalt leppida sellega, et lähevad kõik sinna püünistesse ja nii on? No üldselt on niimoodi, et ega nad jah väga sellest niimoodi lähevad sinu kõik, aga sellisel juhul tulebki vaadata, et võibolla siis tuleks need püüniseid sagedamini kontrollida, et ei ole ainult 2-3 nädala tagant, vaid et tuleks sagedamini kontrollida neid ja siis teha tõesti vahet, kes on meie liigid, keda me ei taha ära hävitada, et need siis ära korjata ja lasta siis omal käel elama, et kui seda korra päevas teha, siis ütleme nii, et see tigu on siiski väga vastu panu võimet osutav elukas ja saab hakkama ka, aga nad lähevad jah sinna ikkagi erinevad isendid sisse, et ei ole päris nii, et ja kuna meie omad on ka veel väiksemad, et siis ei saa mängida selle püünise avaga ja kõige sellega, et ikkagi kui osta need poest need püünised, et siis on ka avan ette tehtud, et ega seal ei anna ka sellega mängida. Selge, aitäh Pille. Lähme praegu edasi Eike Tammekenne juurde ja siis palun Eike, ekraan on sinu päralt. Tere, mina olen Eike Tammekend Keskkonnaametist. Ja olen loodusöötööde büroo juhataja ja räägin teile täna sellest, kuidas riik võiks võõrnälkijatega tegeleda, mis meil on riigi vaatest võimalik nendega teha. Nii siis võõrnälkijatest riigi vaates. Kõigepealt sooviksin teile näidata väikese lõbusa sissejuhatuse tänasesse teemasse. Tegu oli siis lätlaste kokku pandud mutikaga Hispaania teeteo teemal ja nali naljaks, aga tegelikult olen hädas sellega oluliselt rohkem riike kui meie Eesti ja juba ka mõnda aega tagasi. Aga meil siis tekis see suur Hispaania teetigude plahvates just eelmise aasta suvel ja eesmärk oli siis saada teada, kui laialt ta meil ikkagi levinud on, sest tuli kõnesid, tuli meile ja kiiresti panime kokku sellise infokorje kaardi ehk teokaardi, mida eelmine aasta hästi palju jagati ja reklaamiti. Just eesmärgiga teada saada, kus ja kui palju meil seda Hispaania teedigu siis on. Ja tulemused on küll kahjuks pean ütlema sellised, et me ei ole jõudnud kõiki neid läbi vaadata. Siin on kindlasti sees palju kohalike liike
ja kuuldavasti ka hoopis teissuguseid võõrliike kui Hispaania teetigu, kuid tõenäoliselt selle pildi annab ta päris hästi edasi. Ja näha on, et kus on see kõige suuremad murekohad, ehk ongi siis Tallinna ümbrus ja võib-olla ka Tartu ümbrus, ja kindlasti kuvab ta ka inimeste muret, ehk et piirkonnad, kus inimesed on selle teema pärast rohkem mures, kus nad panevad rohkem nälkeid tähele, ja näha on, et tegelikult neid nälkeid on igal pool ja mures inimesi samamoodi. Nüüd ka eelmine aasta juba palju räägitud mustpea nälkija kohta on meil hetkel teadolev info selline, et teda on levinud kindlasti Harjumaal, Saaremaal ja ka Läänemaal. Et need on nüüd kinnitatud vaatlused piltide põhjal ja selle liigi kohta eraldi mingisugust rakendust või korjakaarti meil ei ole. Et seda me siis mõtleme, et kas sinna teokaardile tekitada ka see liik juurde. Aga selline on siis seis Eestis ja kuna tegelikult alati on põnev teada, et aga noh, nii, meil on niimoodi, aga kuidas naabritel on, siis näiteks ka Läti andmed, et üleval paremal nurgas on siis näha Hispaania teeteolevik Lätis, mis on samuti tegelikult üle Läti igal pool laialdane ja kõige rohkem jällegi pealinna ehk Riia ümbruses. Ja all vasakul nurgas on siis näha mustpea nälkilevik ja nende andmete põhjal võib ütelda, et Lätis kas siis teatatakse sellest rohkem, teatakse rohkem või teda juba ongi rohkem. Et mille poolest nüüd lätlased on meist kindlasti veidikene ees, on nälkijad Hispaania teoteo just ohjamiskava, mis nemad panid kokku 2018. aastal juba. Ja siis veidikene ka üle lahe minna. Soome ja Rootsi pilt, leviku pilt selle Hispaania teedeo kohta on siis vastavalt siis paremal Soome ja vasakul Rootsi. Ja no, Rootsi puhul on näha, et ega ikkagi ta on igal pool kõikjal. Soome puhul mida rohkem põhja poole Helsingist kaugemale, seda vähem teda on, aga ikkagi, et liik on laialdaselt levinud. Ja kogu maailma vaates siis no, Euroopas on ta kõikjal. Levinud on ta ka Ameerikasse, päris paljude riikide kohta muidugi andmeid ei ole. Ja see kaart on võetud ühest väga toredast maakodu veebiartiklist, et kellel huvi saab googeldada otsida, et see on selline interaktiivne kaart, kus seda tigu all ribal liigutades saab näha, et mis riiki ja millal ta jõudis. Aga see on siis ülevaate ja info mõttes annab edasi selle info, et tegelikult hädas on temaga kõik ja juba väga ammusest ajast. No näiteks Rootsis avastati ta 1975 aasta juba. Ja naaberriikide, lähimate naaberriikide kogemus on, et ega nendega midagi eriti ettevõtte ei anna. Nad on massiliseks läinud ja lihtsalt sellega tuleb harjuda. Räägime aga siis Eesti ohjamiskavast. Mis asi on üldse ohjamiskava? Ohjamiskava siis koostatakse liigile, kui teadusinventuurid näitavad, et selle arvukuse suurenemisest tulevad olulised negatiivsed mõjud keskkonnale või on oht inimese tervisele või varale. Et meil on siiamaani koostatud ja kinnitatud ohjamiskava karuputkevõõrliikidele ja verevale lemmaltsale, mis on siis kindlasti ka looduslike liike ja looduskeskkonda ohustavad liigid. Ja nüüd siis tellisime ohjamiskava ka võõrnälkja liikidele, just selle mõttega, et me küll ei tea palju nende mõjust looduskeskkonnale just Eestis, aga noh, kindlasti on siin mõju inimeste varale, ehk siis just nagu aiandussektoris. See tegevuskava ongi siis selline, noh, võiks öelda jutustav dokument, mis annab ülevaate siis sellest kõnealuse liigibioloogiast, arvukusest, kuidas ta levib. Ja vabandus, siin on kirjaviga, et mitte ohustatud liigi soodsa seisundi tagamise tingimused, vaid ikkagi, et kuidas nagu temast lahti saada, mis ohtuse liik põhjustab ja mis on meie ohjamise eesmärk, kas seda levikut tagasi hoida või see liik lõpuni hävitada. Ja siis nende vajalike meetmete eelisjärjestused ja ajakava eelarve. Et selline kirjeldav dokument. Ja
praeguse plaanide kohaselt on plaanis kinnitada Keskkonnaameti peadirektori poolt selle aasta suvel. Et praegu on selline esimene versioon on valmis ja tuleb teda veidikene kohendada, et siis arutada erinevate asutuste vahel läbi. Ja ta oleks siis ka selline hea toetav dokument avalikusele, maaomanikele, kohalike omavalitsustele, mis sisaldab meile kõik seda teadolevat infot nende võõrnälkeliikide kohta. Muul kas sisaldab ka ülevaade, et kes siis need on need võõrad meil, kes on meil need kodumaised ja mis on need võimalikud erinevad tõrjemeetodid. Hästi palju on küsitud ja räägitud riiklikust tõrjest, et millal siis riik hakkab tõrjuma. Riigi pool on omad mured ja esimene asi, millega me kohe põrkume, on see, et me peaksime sellise tegevuse tellima riigihankega, kuna see levik ja kogu see töö on tohutult mahukas, siis meil ei olegi mitte mingisugust muud varianti, et kas riigiagentega on kokku puutunud, see teab, et see on üks selline suur masinavärk ja vajab tohutut eeltööd. Lisaks see levik on massiline, mis selle tekitab omaette küsimused ja mured, et kuna seda tööd on palju, siis meil lihtsalt ei ole hetkel rahalisi vahendeid selle tellimiseks. Meil lihtsalt ei ole millegi eest tellida ja arvestades viimase aja igasuguseid kärpeid, siis on üpris tõenäoline, et seda ei teki ka. Siis hetkel puudub ka võimekus seda korraldada, et kõik need ülesanded, mis meile juba on pandud, et nendest ei jää nagu inimesi ega aega üle, et veel uue liigi tõrjed korraldama hakata. Siis meil täielikult puudub ülevaade ja aime, et kes võiksid olla need potentsiaalsed teostajad, kelle käest me selle üldse tellime, sest seda turgu siiamaani ei ole olnud. Tekib küsimus ka muidugi kulutõhususe osas, et kui ta juba nii massiline on ja igal pool ja nii palju on, et kus me siis ikkagi suudame, mis raha eest üldse midagi ära teha, et see pingutus peab olema ikka tohutult jõhker, et sealt üldse nagu midagi saada riigitellimuse poole pealt. Ja pigem oleksin mõistlik panustada ennetusele, ehk et saada jaole, kus on teda veel vähe, kuhu ta veel ei ole levinud, kui see, et võib-olla panustada nendesse massilistesse piirkondadesse, et hoida kõigepealt nagu laienemine ära. Ja ikkagi mureks on see, et parim tõrjeviis on meelitamine ja käsitsi kokku korjamine, mida kõige efektiivsemalt saab ikkagi teha keegi koha pealne isik, et kui riik tellib nüüd mingite koostupartnerite käest, olgu siis neid kas üks või sada, siis üpris tõenäoline on see, et need isikud, kes seda reaalselt teevad, nad asuvad kaugel ja nende tigude korjamisega peaks tegelema ikkagi õigel ja sobilikul päeval ja ilmastikuolul ja kellaajal koha peal. Neid kas või need meelituspaiku läbi vaadata, et see lihtsalt ei ole operatiivne kahjuks. Et kõige parem oleks, kui oleks ja ikkagi maaomanik ise või kohalik elanik ise, et selles mõttes oleks oluliselt lihtsam seda kohalikul omavalitsusel korraldada, kui see võimalus ja võimekus on olemas. Aga suur riiklik tellimine on väga keeruline. Ja noh, siit tuleb ikkagi see, et see suurem osa levikut hetkel ikkagi on eraaedades, et selline öise eluviisiga liigi puhul mööda aedasid käia ja korjata või vihmasid päevi oodata, et see tekitab kindlasti oma ja kui teisi probleeme. Ja nagu siin on ka tulnud jutuks, et ikkagi pigem ennetus, et tagajärgede järel jooksmine on alati oluliselt kallim ja tõenäoliselt võib-olla ka mitte enam nii mõtekas ja võimalik või tõhus. Räägiks aga veidikene seadusandlusest, et kõik võõrnälkijad on meil Eestis ikkagi võõrliigid ja looduskaitse seadus ütleb nende kohta, et neid ei tohi loodusesse viiega lasta. Et see on nüüd põhimõtteliselt ainus seaduse pügal, mis meil hetkel Hispaania, TDO ja kõigiga nende mustpeanälkijate ja uute võimalike nälkijate jaoks on. Ja see tähendab tegelikult seda, et sa võid neid müüa, sest nad ei ole keelatud liikide nimekirjas. Selleks on meil eraldi keelatud liikide nimekirjad, mida ei tohi isegi üldse olla, ei tohi müüa, ei tohi vahetada.
et isegi kui nad on istikute nii-öelda kaaspüük või noh, kaasnev, et ikkagi ei ole keelatud. Ja nagu ma ütlesin, sul võib neid olla, neid võib inimesel aias olla, aga ta ei tohi neid aiast välja viia või ei tohi neid aiast välja lasta. Et see on see, mis siis tegelikult looduskaitse seadus ütleb kõikide võõrliikide kohta, et aias võib või kodus võib sul olla ka erinevaid ilutaimi, ilupõõsaid puid, koduloomad, võõrliigid, aga hoia neid oma kodus. Et ära vii neid loodusesse ja ära neid sinna ka lase, sest seal nad võivad probleeme põhjustama hakata. Aga siin on ikkagi keeruline kindlaks teha, et näiteks nüüd selle Hispaania teeteo puhul, et no kus kohas ta nüüd ikkagi tuli, kelle aias ta nüüd välja pääses, et kes see inimene oleks pidanud seda nüüd siis hoidma kinni, et ta nüüd sinna teisele poole teed sinna parki või järve äärde ei oleks saanud minna. Või kes siis selle aiaprügi täpselt nüüd sinna kuskile võsa alla viis, et kes seda seadust rikkus. Ja nüüd nendest keelatud liikidest ehk invasiivsetest liikidest meil on Euroopa Liidu ühtne nimekiri, mis kehtib kogu Euroopa Liidus. Aga sinna seda liiki ei lisata, sest tegu on ikkagi Euroopa pärismaise liigiga. Ja lisaks on meil siis Eesti invasiivsete võõrliikide nimekiri, kuhu põhimõtteliselt oleks võimalik teda lisada, aga tekib küsimus, et kas sellel on enam mõtet. Sest riigisisest levikuta enam tagasi ei hoia, mitte keegi ei jaksa selle järelvalvega tegeleda. Nii asutuste mõistes kui eramaade mõistes, et kelle maal nüüd on ja sul ei tohi olla rääkimata siseks ka veel nendest aiandusäridest, et kus ei tohiks seda üldse olla. Me ei jaksa selle järelvalvega tegeleda. Ja lisaks on riiki sisse toomise kontroll peaaegu võimatu, sest praegune see impordi kontroll Euroopas on üles ehitatud ikkagi saatelehtede alusel tehtavale kontrollile, mis tähendab, et see, mis saatelehel kirjas on, seda kontrollitakse, aga kuna Hispaania teedigu ametlikult saatelehtedega sisse ei tooda, vaid ta on siis see nii-öelda see saastunud materjali ka nagu seal ühes potis, siis see ei ole kirjas ja seda ei saa nagu ennetada, et sul on siin kirjas Hispaania teedigu, sa ei tohi tuua. Ja muidugi keeruline on see, et tuvastada, et isegi nende munade ja väetsegraanulite eristamine ei ole lihtne ja kindlasti mitte tolli töötajatel. Muidugi lisaks tekib siin suga üleüldine probleem Euroopa taimeäriga, et see tõenäoliselt siis seiskub ja tekitab tohutu siseriikliku hinnatõusu, et sellist mõju me veel ei kujuta ette. Et jah, et kui see liik on selle Eesti invasiivsete võõrlikte nimekirjas, siis ei tohi seda Eestisse tuua, ja teda ei tohi Eestis omadega müüa, nii et probleeme tekib igasuguseid. Ja jällegi tõenäoliselt see riigisisene levik jätkub, et kuna see on meil juba nii laialdane. Siis on meil võimalikud muidugi taimekahjustajate nimekirjad, mis on Maaeluministeeriumi teema, Põllumajandus- ja Toiduamet, kuid siin on jällegi see mure, et selline kinnitatud nimekiri, see läbi käib ikkagi Euroopa Liidu kaudu ja kuna ta on pärismaine liik, siis jällegi üsna tõenäoline on, et ega see sinna sisse ei panda ja praegu puudub täielikult siseriiklik nimekiri taimekahjustajatest. Ehk et see oleks täiesti uue mehhanismi loomine ja sellega kaasnev selline menetluslik ja bürokraatlik pool on päris suur, et see, siin kohal muidugi mina ei oska kommenteerida, aga tõenäoliselt ressursid selleks ikkagi hetkel vähemalt puuduvad. Ja nagu mitu korda öeldud, pigem ennetada võimalike uute invasiivsete liikide sisse toomiste levikut, et kui jätta nende tagajärgede järgi joosta. Ja ikkagi praktikas saavad kõige rohkem ära teha maaomanikud ise. Et see kuskilt kaugelt keegi tellitu tuleb ja teeb, see ei ole kindlasti nii tõhus ja nii operatiivne. Mida siis riik saab teha? Ega riik ei taha käsi puhtaks pühkida, sest näha on, et kõik on hädas, mure on suur ja meie siis omalt poolt, mis me juba siiamaani oleme püüdnud, kuhu hästi palju panustada, on ikkagi see, et jagada infot. Kuidas võiks neid tigusid ennetada? Oleme palju rääkinud taimede karantiinipanekust, kui sa kuskilt aiandusärist inimene ostab.
kuidas kohe kevadel hakata eos neid isendeid ära korjama, kuidas jälgida neid mullapalle, mida teha, teoaiad. Siis kindlasti omalt poolt nii palju, kui meil teadmise on, me räägime, kuidas võiks tõrjuda, mis on need parimad meetodid, mis on mingi meetodi nõrgad küljed, see on kõik selle põhjal, mida me teame, mida me oleme kuulnud. Kindlasti me jagame teiste kogemusi nii palju, kui meie nii jõuab erinevate kohalike omavalitsuste kogemusi, et inimesed on nutikad ja kohalikud omavalitsused samuti, et siin on suga tore näide, kuidas Sakus hakatakse päris tõsiselt nende õlle meelitamisega tegelema ja Saku õlletehas on ka siin veidikene õla alla löönud. Need igasugused nälkekonteinerid Harjumaal tõenäoliselt tulevad sellel aastal ka Viljandi linna. Et see kõik teave, mis meil on või mis on need mured või rõõmud olnud, seda kõike me püüame jagada ka teistele, kes meie poole pöörduvad. Ja lisaks on sihtasutus Keskkonnainvesteeringute keskusel looduskaitseprogrammist võimalik küsida toetust võõrliikide tõrjeks. Et see nüüd küll selleks aastaks enam kellelegi väga leevendust ei paku, kui veebruaris taotlust ei esitatud, sest õige hetk taotluste esitamiseks on veebruaris ja otsus tehakse jaanipäevaks, ehk et praegu on siis veel selline otsuste kokkupanek ja nende taotlejatega läbirääkimine, et minule teadolevalt on taotluse esitanud, kas oli vist 3 või 4 kohaliku omavalitsust. Et sellised esimesed mõtted ja kuhu me ka eelmine aasta juba oma jõudu suunasime ja ka sellel aastal hästi palju püüame sellega tegeleda on kogu avalikkuse teadlikkuse tõstmine. Et siin on küll ka paar näidet lätlastelt, mis on sellised Hispaania teeteo flyerid või bännerid, suksed hästi skemaatilised ja hästi haaratavad, mis võiks meile ka suksed ideid anda, et kuidas nagu edasi tegeleda. Aga me püüame või oleme püüdnud oma ka Keskkonnaameti kodulehel jagada teavet selle kohta, kuidas üldse määrata neid võõrliike. Me kindlasti tahame seda kodulehekülge täiendada. Meil ilmus eelmine aasta sügisel koostöös Kanal 2-ga vist, vabandust, oli saatesarjas, kuidas väike video, et kuidas ennetada teedigude levikut kevadel, et kuidas sügisel oma aeda korda teha. Me oleme koostöös botaanika ja ka palju vastanud küsimustele ja meediapäringutele. Meil on siseturundusartiklid, kus me püüame rääkida, et tõesti see kevadine töö ja igasugune aiahooldus ja ennetustöö on oluline. Et siin küll palju küsitakse, et Keskkonnaamet soovitab, et ärge niitke ja ärge rohige, et hoiame elurikkust. Ja teisest küljest me ütleme, et niitke ja rohige ja tegelege hästi palju aias, siis siin on ikkagi vahe. Kas sul on aias need võõrliigid, mis lihtsalt ei annagi ruumi varsti enam sellele kohalikule liigile või sul seda ei ole? Et seniks, kuni sa võõrliigidest lahti saad, pead sa tegelema selle niitmise ja koristamisega ja kui sul neid enam ei ole, et siis sa võid lasta kohalike liikidel tagasi tulla. Ja hästi palju me rõhutame seda, et palun hoidke kohalike liike, et püüame ikkagi neid eristada, sest kohalikud liigid on need, kes tegelikult aitavad vähemal või suuremal määral ka neid võõraid ohjata, et nad söövad neid mune. Ja nad ei ole kindlasti kuidagi meile või aiapidajatele ohtlikud, et nad tekitavad huumust. Kindlasti rohkem ja vähem nad söövad ka neid aiasaadusi, aga need ei ole lihtsalt nii massilised, kui on neid võõrnelkeid. Et see on selline, kuhu riik kindlasti praegusel hetkel kõige rohkem saab suunata, et ongi selline info jagamine ja inimestel on puudus infost, nad tahavad seda, et meil juba sellel aastal tuleb päris palju e-kirju selle kohta, et kas nüüd see on ikkagi see võõrnälkes või on see mingi kohalik liik ja mis ma nüüd tegema peaksin. Ja see on see, kuhu meie soovime ja saame hetkel panustada, et aitäh kuulamast ja ootan küsimusi. Aitäh, Heike, suurepärase ettekande eest. Siin on ka tulnud paar küsimust. Esimene küsimus on nende taotluste kohta. Et kas on praegu teada või on see üldse võimalik välja öelda, et mis teemal see taotlused nüüd on, mis need kohalikud omavalitsused on esitanud? Ja kui need taotlused on käiku läinud või läbi läinud ja on ka neid siis juba tõrjutud, neid võõrliike, et kas seal tuleb ka mingi info nende tulemuste kohta, mis töötas, mis ei töötanud?
Seda otsust veel tehtud ei ole, nagu ma ütlesin, et see peaks selguma jaanipäevaks, et selles mõttes ma ei oska öelda või noh, ma ka ei saa öelda, et kas või kes sealt rahastati, aga mille jaoks peamiselt raha küsiti oli ikkagi teokonteinerid, et inimestel oleks koht, kuhu neid kokku korjatud ja hukatud tigusid viia, et neid siis nõuete kohaselt saaks edasi käidelda. Aga see info tuleb kindlasti avalikuks, et mis projektid ja mille jaoks raha said. Ja, aitäh. Ja siis on üks küsimus tulnud, et mida Keskkonnaamet arvab sellest tõrje lisandist Lusitaania OÜ äkki toodab seda tõrje vahendit? Ja selle kohta on meie käest päris palju küsitud ka eelmine aasta ja meie ametlik vastus on, et meil ei ole selles osas seisukohta, sest tegu ei ole ametlikult nälketõrje vahendina, ta ei ole selliselt võetud arvele. Ja ta on lihtsalt taime lisand, mis omab mõju nälkjatele. Et kuna meil puudub ka teave selle osas, kui ohtlik või mis mõju ta võib omada ülejäänud elustikule, siis me ei saa seda soovitada. Et see on ikkagi iga ühenda riisikolse kasutamine. Me lihtsalt ei tea sellest vahendist piisavalt. Selge, aitäh. Aga praegult ma siin rohkem küsimusi ei näe. Aitäh vaatajatel, kes on siin selle kadalipu läbinud läbi tehniliste rikete ja ikka veel siin vastupidandi lõpuni vastu siin veel on. Me tekitame kindlasti järelevaatsme lingi. Seal siis likvideerime kõik asindajatud, et mul oli üldse tehnilised rikked. Ja siis seda saab jagada, avalikult jagada. See link läheb üles nüüd maailu võrgustiku ürituse kohutulehele, seal kus te registreerisite. Ja kui on rohkem infot soovi vaja, siis kindlasti Keskkonnaameti kodulehelt, nagu Eike ka ütles. Ja minuni on jõudnud ka info, et see taimekaitse teema on nii oluline, et ka Pirita Aiaklubi korraldab täna ühe webiseminari. Et kell on huvi, minge vaadake. Aga me siin täna me teid siit jänedalt ja kohtumise järgmisel webiseminaril. Aitäh!